Salvete omnes, Robertus mih nomen est, magister literarum classicarum atque interpretationis in universitate federata fortalesensi in Brasilia su. Ut scitis in hoc emense celebramos, nu paret in Brasilia vesperem sanctorum, vel memoriam americanum, vel simalitis ut anglicae dicitur Halloween. Id est, O Hollow's Evening, quod latine interpretari potest, per vigilium nomnium sanctorum et lucitane, dia das bruxas, quel well, dies estrigarum. In totis his diebus menses omnes rebus formidinibus in dulgere solet. In ultimo parvuli ornatos induentis ostia domum pulsant bellaria sibi postulantes verbis dulcia aut rica quad anglice dicetur trick or treat et lucitane travessuras ogus losuras. Quam obrem, quel well in hodie in hac pellicula vobis recitare fabulas, a plenius secundu narratas in epistula vitesima septima libri septimi, ad amicum sum Lucio Lecunio sura nomine, in quibus ipse disputam utrum phantasma da sent annon, tres fabulas refert mirificas de monstris phantasmatis alisque, ut audiamus. Espero vos quipe hang fabulam audientes nec solum delectaturus sed quelle muri est et in quae esse. Tandem potest est sin hac pelliculae e subtitulis aut latinos, aut anglicos, aut qua quellus eligere. Felicem le muri vobis omnes opto, et nunc transeamos ad narrationem. mihi discendi et tibi docendi facultatem otium praebet igitur perquam vel well inscire, esse phantasma tet habere proprem figuren, nomen quae aliquod potes annenan et quana ex me tu nostro imagine macchipere ego ut esse credam in primis eo ducor quod audio accidisse curtio rufu tenuis ad hucet obscurus obtinenti Africam comes haesserat. Inclinato die, espatiabatur in portico, offertu rei mulieris figura humana grandior pulcriorque. Per territo, Africam se futurorum prenum tem dixit, iturum enim Roman honoresque quegesturum, atque tem cum sumo imperio in eandem provincien reversurum, ibi quae moriturum facta sunt omnia. praeteria accedenti cartaginem magredienti quae nave eadem figurae in littore occurrisse narrator ipse certe implictus morbo futura praeterit adversa secundis auguratus spens salutes nullo suorum desperante proiecit. Iam illud nonne et magis terribil et non minus mirum est quod exponanut a cepi. Erat atrenis espatios et capax domus, sed infamis et pestilens, per silentium noctis sonus ferri et si attendere sacrius streptus vinculorum, longius primo, dende e proximo redebatur moxat parebat idolum senex macie et squallore confectus promissa barba horrenti capillo cruribus cum pedes manibus catenas grepat quatie batque inde in tristes dira equa noctes per metum vigilabantur vigilium morbus et crescente formidine mors sequebatur nam inter dio quoque quam quam absque serrati mago memoria imagine soccole sin longiorque causis timoris timorerat deserta inde et damnata solitudine domus tota quae illi monstro relicta proscribe batur tamen seu quis emere seu quis conducere ignarus tanti mali vellet Veni tatenas prilosopos atenodorus, legit titulum, audito qua pretio, quia suspecta uilitas, per omnia docetur, ac nihilo minus imo tanto maiis conducit. Ubico epit ad vesperascere, iubit sterni sibin prima domus parte, poscit pui stilum lumen, sus omnes in interiore dimitit, ipse ad scribendum animo noculus manum intendit ne vacua mens audita simulacra et in anis sibi metus fingeret in itio, quale ubique silentium noctis den concuti ferrum vincula moveri ille non tollere oculus non remitteri stilum sed affirmare animo nauribusque pretendere dum crebrescare fragur, adventare etiam ut in limine, iam ut intra limen audiri. Respicit, videt, agnoscit quen narratam sibeficiem, stabat in webat qued digito similis vocanti. Hic contra ut paulum expectaret manu significat rursusque ceris et stilo incumbit illa scribentis capiti catenes in sonabat respicit rursus idem quod prius in venten nec moratus tollit lumen et sequitur ibat illa lento grado quasi si grauis vinculis post deflexit in arem domus repente dilapsa tesserit comitem desertus Herbas et foliae concerpta signum loco oponit. Postero die adit magistratus, monet utilum locum effodi iubeant. Inveniuntur osa inserta catenis et implicita, quae corpus aevo terraque putrefactum nuda et excesa reliquerat vinculis, collecta publice sepeliuntur domus postia rite conditis manibus caruit. Et hac quidem ad firmantibus credo. Illud ad firmali alis possum. Est libertus mihi non in literatus, cum hoc minor frater eodem lecto qui escebat. Is, visus est sibicerne requendam in toro residentem ad moventem quae capti suo cultros, ad vetiam ex ipso vertice amputantem capillos. Ubin luxit, ipse circa verticem tonsus, capilli jacentis reperiuntur. Ex igbum temporis medium et rursus simile aliud priori fidem fecit. Puerin pedagogio mixtus pluribus dormiebat, venerunt per fenestras ita narrat in tunicis albis duo cubantem quae detonderunt et qua venerant requeserunt hum qua tonsum sparsos quae circa capillos die sostendit nihil notabili secutum nisi forte quod non fui reus futuros si domitianos sub quo haec accederunt diutius vixi sed nam in iscrinio eius datus a de me libelus inventus est, ex quo conjectari potest, quia reis moris est summitere capilum, recisus meorum capilus de pulsi quod in minebat periculi signum fuise. Pruinde rogo, eruditionem tuam intendas, Dignas res est quam diu multumque consideres, ne ego quidem indignus, cui copiam scientiae tuae facies, licet etiam utram quen in parten ut soles disputes, ex altera tamen fortius, ne me suspensum in certum quae dimitas, cum mihi consulendi causa fueret, ut edubitare desinerem. Vale.